𠊎試開个看有無咧？你聽有過無啊？有無出聲欸？這首歌蠻好的哦。有聲無？有無寫聲無？有無寫聲啊？頭路幾排。這。來啊。有無寫聲啊？有个無寫聲啊？有个無寫聲啊？Nggak ada ya, berarti nggak ada. Ya, memang oleh HP pin tonton. 這。哎呀，咖啡搞無咗，會死欸，14%無摘啊，搞臭臭咗。Suara kamu aja lah. 來。無殺隻是哪來？Santo Agung啊。還毋記得啊，毋係意思，敢樣形。我聽下Tampalak个朋友家講，聽有放隻status，無當fit STNK了，吼。你講敢講Tampalak aja，樣哪咧？啊，敢講Tampalak aja，無啊，無做status di个敢sebut个名aja。Santo Agung吼。啊？做啊？喂，你帶个名咯，Santo Agung欸。敢講个名aja啊，Tampalak咩陳雲輝，樣形个咧。啊？啊，Tampalak是無佮你知啊，Santo Agung。做啊？𠊎放status，𠊎朋友咩打搶你分明啊。𠊎朋友講咩打搶你Santo Agung啊咧。Jadi，𠊎Tampalak講，佮朋友講條啦。啊，jadi，毋係posisi，𠊎朋友你單儕。Jadi，你就做status恁樣啊。Jadi，你用做status會sindir𠊎無樣。Menurut𠊎是係可能，你status sindir𠊎，因為都在Facebook肚咧，無人講佮你借位啊。你分明啊？啊，在Facebook肚咧，無人講佮你借鐳時𠊎Tampalak。因為都會看有朋友教叫𠊎無。Tapi nggak perlu你secara halus來sindir𠊎呀。Tapi你sindir𠊎都个人小禮，因為麼个？你曉做頭家人吼，你開金店開恁大人啊，ngapain你樣搞Facebook搞了？你sindir人个sindir人，都無生事作用啊。啊？你曉得啊？大家个朋友講，你ngapain做生事做路用？你在Facebook肚个sindir人，你个呀？你dari dulu了，恁樣sindir𠊎啊，tapi𠊎毋會聽你kan，𠊎毋會聽你，𠊎摎你恁，𠊎anggap你恁biasa人啊。你做大頭家人，但係𠊎Tampalak kan毋識佮你借過鐳，atau佮你討過吼。啊，𠊎毋識開嘴講，會佮你討過个，atau佮你借鐳啊，你會明啊？你佮警察講都兩三個五个那樣講啦。Ya，毋會朋友講你借个100 saja，佢用，kan早先𠊎放隻100 juga，朋友講啥，tolong𠊎五條个，𠊎 tembus𠊎無特別賺个kan。Ya，佢放隻100，佢juga放隻100，敢做敢當，佢講哈，毋係，毋係啥來，佢用哩哩个个kan，啊，佢帶佢條啥命，啊，mungkin麼个意思，用哩kan。每个Tampalak用做事个，你把到𠊎好幾百啦，你可能還無。你Santo Agung係麼个意思，樣啦？啊，毋會搭照佢bos rakyat atau gimana？啊，𠊎Tampalak咧，毋會pusing佢bos rakyat啊，kawan。Bos rakyat nggak bos rakyat咧，𠊎無pusing啊。Kalau你sindir Tampalak secara kam-kam aja，無恁樣放100條哩哩个个，你得人个得人个名咯。Berapa yang kawan? Ya, Santo Agung. 你dari dulu恁久了，𠊎都毋問，等有一日啊，樣呢。但𠊎Tampalak殺人，𠊎都無看面皮个，無看面部个，ya。可能你个心裡會講無麼个，樣啦，你看，ya。可能你心裡會講無麼个atau gimana，𠊎會佮你借鐳，𠊎也無佮你Santo Agung借咧，𠊎做麼，𠊎苦惱佮朋友佮借喏，𠊎多數𠊎該無特別賺，樣啦咧。Petong hari𠊎無MB kan，今日用鐳了，已經𠊎當分年零上兩年咯，就無了。𠊎，kalau無兩日，他那佢講，樣啦咧。意思𠊎感覺無特別賺，用兩個他那恁sayang啊。𠊎無分咩咧，兩條个車間，𠊎當五條的嘛，意思𠊎都毋準來。Apa你Santo Agung呀？你也用放出100樣，sindir𠊎Tampalak。Ya，𠊎毋係陳雲輝，𠊎也毋係幾多張。第二，𠊎無佮你借鐳啊。𠊎無佮你Santo Agung借鐳。雖然你金店會開恁大啊，ya，你金店你賣金、洗金、煮金、打金，會開恁大，tapi𠊎Tampalak毋識佮你借過鐳，毋識佮你借過，ya，也毋識佮你討過吼，係吧？Tapi做人呢，毋正無用啊。Ya. Apalagi post nga bu lili kai kai put kiu, put kiu, put kiu. 𠊎不求到今晡日𠊎識佮你Santo Agung討過借過無？𠊎請問你啊？啊？ 𠊎請問你Santo Agung呢，𠊎Tampalak識佮你討過借過無？Memang你在這城項呢，開恁多金店，打恁多金个人，收金賣金个人吼，呀，做佢面。Posisi𠊎 Tampalak識个，你透過這個無？啊，𠊎係咩陳雲輝哦？你記得了，Santo Agung呀？𠊎 Tampalak咩陳雲輝，𠊎說人生𠊎無看電視。啊，這人你被一打金那很難的，講啊。𠊎說人生無看電視。搞人無搣人面部啊。呀，愛sindir你呢，搞人呢，無搣人面部啊。等你呢，搣𠊎面部時，𠊎係無講番婆子，𠊎就boss啦。啊，你記得，記得了。Ya. Apalagi你Sinar Home juga，𠊎說人生𠊎無看電視啊，吼。Ya，𠊎無pusing你麼儕。Ya，apalagi你Sinar Home了咧，𠊎也無看電視。還係𠊎个分分你个，kawan。啊，無事好釣啊，無那你恁多鐳人啊。有人嘛吼，𠊎搏了這張呢，又亂，亂還真亂亂呢，真正亂下去咧。𠊎看你兜行為咯，係哇？𠊎搏了該這張呢，又真正亂下去啊，毋好亂亂當公當公。𠊎看你兜死同人啊咧，你兜死同人壞心肝个啊。看佢走幾多樣啦咧。𠊎搏佢啊，𠊎敢搏佢毋怕。𠊎看你兜死同人啊，壞心出來啊，佢心肝壞到位去啊，哪儕咧人年个再亂啊，樣啦啦。𠊎敢無講怕，𠊎面來面來咧，𠊎搏佢亂下去。你分明啊？𠊎搏佢亂下去啊！呀，𠊎兜死同人呢，傍警察勢，傍軍勢咧。你分明啊？傍警察勢，傍軍勢呢啲个咧。看到佢慢个位頭啊。呀，嘛，𠊎都無佮你借，𠊎都無佮你討。係無？𠊎paling到找你本地，𠊎搞本本無。啊，𠊎表達status啊，kawan。你別知𠊎表達status。哇，佢就sindir𠊎。你Santo Agung，𠊎都無佮你借，你金店開台灣大啊？啊，你dari dulu了，Santo Agung。𠊎，毋通𠊎金店店啊，𠊎毋會驚你多鐳啊，你記得記得啊。𠊎也毋會驚你多鐳。吼。在上尾八間个金店呢，𠊎Tampalak無驚你啊。你上尾八間啊，你个金店呢，𠊎Tampalak無驚你，Santo Agung。你麼人落難，你有講話，你做status，你麼意思？啊？Santo Agung啊，你麼意思啊？係無啦？你麼意思樣啊？Apalagi你Sinar Home了啊，正講分人電子紙講人愛，分人家講老妹。像你這班人呢，像你這班人呢，講人哈哈笑。Post人攏係攏滿哈哈笑，係分人搣啊到來，你兜面个人家叫雞掰啊，𠊎問你。認真像人叫雞掰，講人哈哈笑了。該分人post到你兜番婆子樣呢，毋好像人个狗膣屄啊，係𠊎Tampalak煞人死，𠊎死tarang-tarang个。係啊。毋好講人講了，會恁bijak哩个个。食飽講人嘛，毋好食。係啊。毋驚啊。你看𠊎係，假講你信啊，講借鐳了無？Santo Agung了咯，都無需要个信得个，信得个。𠊎係甲你兩儕借過鐳啊，毋識講，討過毋識講。啊。啊？𠊎係甲你兩儕借過鐳啊，討過鐳啊。雖然𠊎Tampalak苦苦，𠊎朋友家belum tentu當你單儕，當你兩儕。啊，都無需要你做啥做啥。你恁久你呢，你這生恁，有做頭家人Santo Agung个，真个講，算來你做頭家做爛鬼，做爛鬼，𠊎帶到人，帶到人个搶，驚嘛？𠊎tarang-tarang个啊，𠊎喊到人个搶啊，呀。驚嘛，有人？驚無啊？喊到人个搶，恁樣驚無？𠊎係tarang-tarang講話啊，啊，無搣𠊎白賊啊。啊？你算來有做頭家無啊？Santo Agung，𠊎朝晨做隻100，無恁樣100就出啊。啊？做人呢，你算來有做頭家無啊？你有做頭家，轉去家所在無啊呀？剛剛Tampalak所在無，Santo Agung？你講所在無啊呀？Jangankan在你个腳底啊咧，你講所在無啊呀？𠊎識甲你討過鐳，借過鐳咩？啊？你有啦，你boss，𠊎boss狗嘛，有哪啦？你搣衰人呢，起電來啊？啊？你个Sinabung呢？你做佢嘛就無事頭个，你Sinabung啊，你賣出來下擺隻，尋到gelap个啊，Sinabung。啊，貪污个啊，走巴隻个啊，你毋需要佢講恁多。係啊，等𠊎Tampalak搣人死，𠊎係無看電視个，𠊎從頭𠊎由你出尾啊。呀，Sinabung呢，無多謝啊。𠊎看你胸背落啊，恁會boss人啊，你啊，這走巴隻人啊。你兩儕呢？你這兩儕都走巴隻人啊，無分你。走巴隻人啊，敢敢講人怕？做人呢，莫做電腦啊！𠊎Tampalak必須搣人啊，kawan。你看𠊎識講𠊎幾樣衫無？啊？你看𠊎朝晨，哇，佢放隻100啊！得佢兜香港啊，這名，呀。𠊎無佮佢借過个，無佮佢討過个，kawan。𠊎dari dulu毋識佮佢借過。有無呢？Ngapa你做隻人sindir个？毋係有，敢敢得𠊎名啊呀，啊，Tampalak你變種人啊。用哪咧？啊，𠊎都把你就是講，Santo Agung咧，𠊎毋親親背个咧。Selamanya你个bully，个講佢，呀。啊，𠊎 Tampalak 係等於頭過啊，食過佢都應該kan gitu。啊，Santo Agung啊，對啊，𠊎都毋係等於食過頭過，你啊，搬做100 sindir 𠊎用五條了，係無啦？啊？Ngapain啊，用啊？啊？Ngapain Santo Agung，𠊎係等於食過五條了，你做麼做100 sindir 𠊎了？Emangnya 𠊎係等於食過？你看恁久金店在街上啊，講幾十年啊，幾十年啊呢，𠊎係等於食過。Sama juga 你 Sinar Hong 都，𠊎係等於兩儕食過無啊？食無先啊？啊，你開街上幾十年金店啊，Tampalak 係等於食過鐳無啊？都等於靠盤飯食啊。啊，你都係講𠊎講恁久了，𠊎係未生啊。了𠊎Tampalak一生个招數啊。你記得記得啊。像你這班人係哪做个咧？全部个喇叭啊，學做啊，愛死波啊，羞死波啊，無死頭个啊，落作啊！你死啊，瘋了啊！落作你差毋多咯，作你差毋多咧，單刀啊你啊，專科咪講，無食幾錢呢，總結落無落無死頭个，單擺一呢。你等鬧个，呀，你Santo Agung了呢，你做金个全部收个無死頭金个做。係𠊎Tampalak等鬧𠊎做數，你敢敢望𠊎面啊呀？𠊎看不要兵警察保你。𠊎講會terang terang个。看你跳會落啊？Asal你無跳个咧，你記得記得啊。做人容易欺負人咧，asal你無跳啊！𠊎都無佮你借過，無佮你討過，無啦。Selalu个sindir人啊。你bos ngabuk了，你知該該了。𠊎咧，udah biasa poin你了咧，毋係𠊎。全部死婆个幾擺啊！呀，你買全部死婆啊，還kawan，還在啊。个anti gores teu啊，casing LCD啊，baterai个全部都，呀，總結落，總結落个咧，做大行啊，啊，尾行pajak个呀，還在啊，無pajak啊，無交pajak个啊，全部都死過死忒啊，過向過向个咧，呀，打算度過个咧。差毋多你會搞佢咯，啊？做到搞佢咯，你啊，一般你們幾擺mafia咯，你mafia都大mafia，你吂知？呀，嘛，還沒時間，𠊎都沒人話，呀？你都無selamat，你無賺恁多啦，捌賺多多个人个講人啊，啊？吼，無selamat你呢，無賺恁多，講个乜人，講个講人，你知該該。𠊎係講佢亂生，亂生幾擺个你都，雙方人都會斷，係吧？專科欺負啊，翹翹人呢，白講會等咯。Ya，𠊎老實講，𠊎博佢个，人生高啊。𠊎博佢懶啊嘛，𠊎毋博。𠊎咩毋想愛打工。Ya，愛派發都派發哇，幾班咯。你都人派發人呢啊，你都系統人呢。那麼講話咩咩，這啲好虧人呢啲啊。敢都毋敢啊？就是人咩事情哇？啊？敢都毋敢啊？真正人，真正个事情。你每一擺啊，博佢亂手个，啊，你相信無啊？啊，佢毋亂啊，有變啊？𠊎這人dasaran有，新加坡，最緊要呢。𠊎這Tampalak愛搣你，毋會搣你講啊，你大漢有啊，你polisi，你記得你大咧，你data咧，還有啊，係𠊎Tampalak搣你咧，𠊎幾時𠊎搣你啊，還無𠊎吹過你，你咧，幾點來啊？係啊。𠊎搣你呢，𠊎幾時𠊎都搣到你啊，新加坡，cuman𠊎Tampalak毋會。你無弄𠊎Tampalak山叫用苦。Apalagi Santo Agung啊。你無困店啊，會，你也會開個店，你才會一步死死了。你老婆會人啊。呀，𠊎Tampalak，地球啊呀，你記得記得記得。去年來做人啊，你老家先做个生意，吹會吹會吹會吹會咧。無搣人搣到恁過年，kawan。𠊎係無佮你討食咯，無佮你借鐳啊。𠊎毋係陳雲輝咧，你不要晒你个boss个boss个boss个boss。呀，看你个呀。Mula status kak pen juga ciang, dia isi tembus nga cha chọn kan. Tembus nga chen, tembus nga cha chọn, nó là isi yang bunga ya nyat ya. Cái時間posisi yang mana, ngai kak pen juga ciang, dia cak status si, buyak pen juga yang tolong ngai kan. Ngai mau sebut ni Santo Agung miang kok, Santo Agung ciang alu ng tiaw aja ah. Mau eh meh cipai. Yang mana? Ni tau meh yang sindir ngai. Ni sindir ngai kam kam jung ngam yang aja. Santo Agung. Yang mana? Ni ngapain yung cho? Ni pos ngabu liao. Pos liao, pos ka liao. 做人做將來，咪失敗。做人呢，做將來啊，𠊎Tampalak人毋會弄人个，kawan。應該弄人係，比你巴生大亂就高興啊。係啊。到Tampalak下場了，比你巴生大亂就高興啊。落bomb个，你聽真真。連𠊎弄弄人死啊，開个大門啊，走毋出啊，落bomb啊！也係弄bomb个啊！𠊎無講你个歇路个歇个啊，你分明啊？等𠊎弄你死啊咧，𠊎弄人啊咧，kawan，𠊎無講你，你个啊，你普遍bomb个啊！無路个歇个死位了無啊！𠊎毋騙人，毋騙人，無得賭𠊎騙人啊！以前呢，𠊎放个炸彈，你還沒有看為準哦。呀，𠊎人都係樣啊，𠊎記得，記得的。𠊎毋會滅人，但𠊎滅人之中哦。𠊎從來在上用四位的四位的去路的，徛來燒了燒家，也係个擔緊人哦。啊？也係都擔緊人啊。啊？尾仔个壞壞弄衝擔啊，佢也樣哪呢？啊，班个你四位个四位个，你燒个燒人啊，尾仔个等鬧擔啊，佢樣。Rakit je, kabilang rakit na. 這本事做火花人，人本事rakit了，bang。到時个本事做火花人了，呀。毋本事做了，本事做火藥蟲个人，毋本事做了。係無啦？該笑完又賣東西，係無啦？流光完又賣，笑了啊，係吧？火藥完又賣，火藥笑用無？流光完又賣。做麼啦？有火花又賣，老有啊，老雜雜个啦。全部裝馬尼啊，一下送个馬尼，一下就嘣樣啊！你開門呀，電腦个馬尼一擊啊，都啊，个火聲一出呀，就隆樣啊！你開摩托，家門開大門哦，開籬笆門哦，隆樣啊，那，啊，佢就會知喎。啊？𠊎想啊，但係人家CCTV就完啦，kawan。𠊎叫人家不面前呢，也嚇到佢，真真，拿支銃啊，原來啊，叫人家沒開大門，當朋友聽下好咯，擔你啊，啊？你開會啦？你出會？你開，去哪裡看个盒个麼个？當朋友包啊，你敢出，你以為CCTV就完啦，你不用買東西不開啊，你當朋友出啊。Apalagi這生个，這生个木毛後尾啊，全部打崩背出來啊！你記得記得啦，毛後尾出來啊，全部打崩背出來。人人比一出來啊，一下他媽个被爆。啊，你行為啦，用哪呢？Kawan。真係用阿伯面前呢。呀，係毋係你得當晚出來看先啊？你CCTV照還知𠊎哦，用哪呢？你開大門，你變仆病啊？啊？你惡不落，你凶不起，大概會落，叫無叫啊？應該滅人啊！你看你意思，𠊎頂大。做生意个，做商人个，毋好欺負人啊，記得，記得。呀，看人个欺負啊，全部也商人好欺負个啊。Penjara定有問題个，kawan。該行山狗種會亂亂膣屄啊，南北啦，咁樣講法就亂啊。講你，啊，還沒咁講啊，亂膣屄啊，講啊。亂亂亂膣屄啊，亂亂亂亂亂屄啦，亂膣屄會亂。係無啦？看毋係地方，分人欺負个。係無啦？看毋係地方分人欺負个啦。看毋係地方亂得个，亂毋得个。啊？看毋係地方識得个，識毋得个人啊。新加坡做人啊，呀，毋好擺啦，新加坡。做人呢，你千憂萬憂个人啊，每日个Facebook滅人啊，你研究透咩？算來你做頭家做爛鬼个，做爛鬼𠊎都騙人。呀，算來你做頭家做爛鬼个，問你還是難講。啊，算來你兜係做頭家係做爛鬼啊，係做爛鬼𠊎都騙你。做頭家啦，你Facebook肚啦，無點點無幾百萬人啊。呀，係你新加坡啊，你三大公，你兩儕算來做頭家人無？係你做爛鬼，𠊎都騙你。呀，𠊎試問你先啊，算來你做頭家做爛鬼啊？係你做爛鬼，𠊎都騙你。係你做頭家，好好打理你生理，無時間過種幾百萬人啊。好好打理你生活啊啦，好好打理你家庭啊。無每個人个家庭啊，生活呢，愛幾百萬个教人。啊？𠊎試問你啊，你新加坡啊呢，算來係做頭家个人無？也做爛鬼啊，啊？敢敢恁个呀？生啊，有生得鐳，當警察个死了，啊？就你等四當人呢，當警察个死，毋知咪幾萬多，通啊通个當警察了，到底生得，有影嘛佢分警察一下掉啊呢，啊？就你新加坡人呢。呀，呀，賠了賠用講講價當到去就，毋知兩萬人啊，呀，講本當了定賠个，為了你个个定做到了啊，呀，就親人欺負，呀，八人嘛，同人嘛，tapi佢定警察做到自己，就因為啊。會無？你毋會過死，20年、30年，死打就年生死。啊？𠊎就問你啊，你爛鬼，頭家係你爛鬼，不做爛做害呀呀，無，想做頭路吼，愛搣人啊，搞人都搞害。無敢啊，不敢不該啊，做人啊。呀。忒幾百毛。再忒幾百毛啊，禮貌。你兜禮貌人，該啊，愛亂，莫亂忒人啊啦，像每隻人乜有𠊎呢，𠊎從心裡啊。啊，半日亂你兜喊人，係恁講啊？大強，大強。係啊，𠊎禮貌人去講𠊎Tampalak，愛尋你Singapura，𠊎就講人名啊。𠊎毋使要講爸爸了啊，毋使要講老二啊，毋使要講姐姐了啊，毋使要講馬高山，講麼儕，講手指來指啊。像𠊎講你名啊，尋你去尋你啊。啊？𠊎tujuan在你啊，樣个啊。莫指啊，來指啊，呀。啊？你莫像，你也要做頭家啊，你陪啊，你陪，你陪該隻，該陪你隻，你送過你隻，送過該隻。幾百你Singapura。日本人post到來𠊎Tampalak啊，過去倒轉來𠊎啊，啊？你Singapura呢，本人post啊，本人post啊咧，就來Tampalak啊，啊？日本人post啊咧，你selamanya kau Facebook咧，本人post啊，就那時候你來𠊎啊，啊？來𠊎post你啊，𠊎就像你兜恁閒啊，叫爛鬼樣啊。Ya. Apalagi Santo Agung啊，你用sindir𠊎啊，𠊎係甲你食過無？甲你討過無？毋會看𠊎Tampalak到先100啊，恁樣寫，恁樣寫，無道理个生死哦。啊？係啊？你sindir𠊎敢敢啊，這Santo Agung？𠊎毋係尋人會哦。啊，你个100寫出來當無道理，到你个，你乜意思𠊎Tampalak咧，當𠊎無道理，𠊎當公業，𠊎會甲人講，𠊎當公業，tapi𠊎無甲你Santo Agung講啊。啊，你只有有意無甲𠊎，敢敢講啊呀？你Santo Agung上來做頭家做爛鬼，做爛鬼都做下个。啊？係做爛鬼都做下个，𠊎會帶到你，你屋牆，你點了，你用講啊？恁樣講無啊？係無啦？毋使用secara halus sindir gitu。你雖然無答應啊，第二講𠊎啊。𠊎第二講𠊎啊。早先𠊎100樣樣寫，kawan，買三多攏𠊎。寫出毋條你都毋想無必準呀。無啊，你个100又做了video出來啊。你乜意思？係啊。係無啦？你udah post𠊎不，了你个不Q，不Q，不Q，𠊎不Q咧，𠊎Tampalak會不Q啊，Santo Agung𠊎係甲你討過啊。𠊎自家你食過無？所以人你開金店問題，燒雞問題人呢，打機問題人呢。𠊎Tampalak係佮你討過無？你幾十年在街上開金店啊，呀，燒了个金啊，叫燒个打了，無時頭有時頭个，𠊎Tampalak係佮你討過鐳無啊？佢都食過啊。做人做將來，係無啦？毋好用搣人，kawan，𠊎無教你兜个。呀，boss，𠊎佛Q，佛Q，佛Q，𠊎佛Q自家你討過啊？𠊎都佮你食過啊？𠊎有得食恁了，𠊎問你麼个意思？有得boss食多恁了啦。𠊎無尋人會啊，𠊎講人係terang-terang个啊。啊，𠊎个鄉里那下日13人乜幾擺，有得个分人點點了，𠊎排第一。呀，乜有沙頭个，你也下日落去上你荒，你也下日落去，最尾客家樣了。你乜意思樣个啦？有親人會有𠊎兜啊。啊，客家樣排第九个了，六條了，你乜意思樣个？你係分𠊎兜騙過啊無？難道講，你係分𠊎騙過啊麼个啊？兩問你啊！你係分𠊎騙過啊麼个啊？啊，satu第一个，𠊎佛Q selalu buka坐等來哩哩个个。你係分𠊎騙過啊，都討過啊？自家做人呢，毋好講人下笑，該分人搣啊到死。呀，你真係不殺人死看佢。你單儕看佢啊，maksudnya apa yang你自家想posting出去了，baik，posting啊，無了，你乜意思你該買啊？啊？你posting啊，無你該買無？呀，𠊎無个平均會無你那posting，posisi你該買無啊？你呢？你該買無？你呢？啊，到你忒分多了，也上就忒分多个喇叭金樣。無時頭，無時頭，金收到收到个，無行pajak个嘛，該樣。意思你該買，𠊎無愛做金个嘛，該樣。無啊，毋使過pajak个樣呢。無biaya cukai啊，意思啊，毋使過警察，收了你个該買，你該買樣呢嘛？樣呢？係啊。Kang ai hinyo nya sumé ti ti kang naga saling ap kapiak nya tu muat chana. Ni Santo Agung. Nya lo posi nga kapiak kang ni na ni kita-kita na. Nya. Ni tu muat chana. Nya. Ni kita-kita la kang sisan ko jong piong bom ma. Ni be kiang. Ha, ni老婆係𠊎講你講啊，个啥哩，你𠊎講你老婆兩個壁，你係想來做生事哦。準準啊，啊，放bomb哦。你做爛鬼，𠊎乜講你放bomb去。打開大門，你放係沙風蟲，無沙風，無沙風蟲都沙火藥蟲啊。𠊎最無火藥蟲啊，無布个，無衫个，呀。山豬个尾巴了，恁樣个cara。會散个，該種字咧。係叫警察真正个，無个叫火藥蟲啊，問佢無。你點个哈？𠊎等你啊，這個無做啥咩？看你蟲，看你蟲子，講个嘛，燒火準啊。還用心曉佢講哦。𠊎langsung terang-terang个，這個真正啊。𠊎叫火藥蟲，𠊎講，你看你蟲啊，來啊。這一個人來啊，無做啥咩啊，無補个啊。看你死个時間。恁樣先曉佢講，𠊎無講啊，啊。𠊎叫火藥蟲啊，𠊎等你下，你等下，看麼儕先死个。啊。𠊎腳骨，𠊎真个打噴血，問你，問你。啊，無49，boss間人，理解个人，你係分人boss山大公，你兩百人幾百兩啊？你分人罵到你兩百人个樣啊啦，你記得記得啦，你係哪通了啦？哎呀，感覺講你都毋怕。日日到暗个Facebook都會boss人个，人你算來你兩儕做頭家做爛鬼，做爛鬼做下个。啊，都無想做金了，無跟人打金了。啊，你係哪通了咧？毋係我買你都阿叔手都使做个太空貨了，毋係有了啊。啊，該開个時下8點，就早做鐘頭釣狗肉。啊，點點都外背都出事貨樣了咧。點點個粒，個粒貨就八隻个。下8點開做樣。呀，你這馬邊馬邊，你把頭當白人知啊。還有馬邊哦啊。你無講你，你威脅人啊，你記得記得。你看不要對手先啊。你就看不要對手啊。你記得記得啦。呀。你記得記得啦，你無看到你啊，咱叫樣南北對口个。係做爛鬼咪做下个呀，你在Facebook度个禮貌人，該boss人，啊。𠊎係問你兩儕話，你算得兩儕做爛鬼做頭家？係做爛鬼，也毋好做頭路了啊！毋好驚飯包子餓到，你係哪通了呀？做都做下去。啊，愛惹人都敢敢惹去，係無呢？你咩今年就亂生个亂生呢？還會亂手去，你就包包裡全部都變火雞蛋，啊！你上網會咯，看衰人，全部變火雞蛋啊！啊！你上網會，該印尼个亂啊，佢講个，係吧？全部變火雞蛋啊！把亂把強个，你知哦。又落亂又落強啊，大家講，又包亂又包強啊，係啊，包包強啊。看你都會慢會落，用會去啊，把大強把大強个啊。啊？哦，會落樣啊，呀，慢會去啊。記得，記得啦，apalagi你个豬油麵啊呢，這个豬油麵呢，apalagi个豬油麵啊，吼，今日啊，也定用火燒啊，定強啊，apalagi你个豬油麵。Ya，無个買賣哦，無个惹人哦。那就辦得累了，就無惹人哦，樣啊。Ya。是難風，是難風。像因為幾百分人偷啊，你啊，是難風。啊，像你嘛个分人偷。啊，curi paman kamu, ayam paman kamu. 啊。像你這把面，因為幾百分人偷，來來來來來來，是難風。喂，像你這把面啊，因為幾百分人偷啊，是難風。啊？像你這把面啊，這把面，來來，看真真來來來。啊，因為分人偷啊，幾百做衫褲啊，也做个老古董个啊。啊，來來來來，來來來，做个老古董衫褲啊，就你媽前世毋識做過，毋識過年个。啊，前世毋識做過過年个衫褲，咪幾百千家分人豐收啊。啊，因為幾百分人偷啊，做你ayam。哼，你掉个東西，你就算个呢，3000、2000、15000噸呢，上2萬噸呢，一跌搭搭手啊。啊，因為幾百分人偷你个啦。做你ayam嘛，還係講你看看咯，來來來來，你就算个，你15000噸，你8000，啊，你17000，啊，17000啊，總下咧，17000噸啊呢，掉你啦。啊，現在講你騙人買幾百，你買幾百分人偷，啊，你買幾百分人偷啊，來，講你啊，來來來，做你ayam，做你ayam啊，你掉个，你就算个啊，來來來來，17000噸个啊，啊。啊，有看个嘛，買幾百呢啊，現在講，到位，你到位大嘴啊。毋會到攏死了啊。啊，做衫褲乜老古董个，舊年做，這番做，舊年做，這番做。咪再認真个跳風衫咯。哼。啊？無錢啊，你啊。啊，真真个想啊，硬硬想啊，喲。啊，你看个面，有人講，你知道出个病是查清楚手合个人，你手合病就來了啦，呀，無解釋到个，呀，Facebook裡面人啊啦，看你面，你手合病啊，手合个，手合个，手合个，呀，真這個，你手合病呢，你到攏好醫好來啊。呀，手合病啊，該你个坐落啊。你手合病，手合病，手合病咧，你手合病，你到攏咩來？啊，好，好了，好了，好了，你不手合啊，手合病，手合病。呀，坐到，坐到，啊，啥个無事，包佢會，手合病，袂放啊，樣啊。切去，會去。坐到，乜係，但係該本日你過年之時，樣，你帶細寶个紅包乜幾百呢？你帶若細寶个紅包啊，少用參參意思个紅包係咪？真个，意思過了，𠊎个包紅包分你買出來。也少用嘛，講會發財了。意思係講，該个紅包無用，買幾百个紅包買出來，看到紅包个無啊？佢少用現了，用現了，用啦。你少用現了，意思，該紅包用現買。還banyak鐳，𠊎先有啊。你看啊，你看看佢面啊，就樣吂大強大強个人哦，人，啊，買800千買條魚啊，bungkus baru啊。係哇，你看佢面啊，你莫報哎，莫報哎，幾百啊，條人嘛，好不要報人，有無理人啊，人嘛，高高兩叉條骨水路，頭高都毋識得面啊。你是多人看佢哦，啊，高高兩叉條骨水路，頭高都毋識得，是啲个無理人啊，你看佢面。啊，你个看，你都看，看，走來，無看你，緊張个走了，啊，目珠巴囊囊了个，巴當剛剛有眼面，眼面，你阿使有講你，真正有眼面經濟，你目珠巴囊來了，哼。你哪有啊？你目珠無你，啊，就插下去啊，眼面經濟。呀，台灣巴生都大間門哦，毋敢開門。啊，下背點毋敢間，就講去新古，去古富有馬來西亞，非常加里馬丹咯。呀，目珠樣囊啊，囊幾擺啊，樣眼眼睛擠擠。啊。沙fit，海fit林fit啊，啊，樣呢沙苦啊，所以啊，南巴拉愛國頭會到个。往擺人都分人騙，你看沙fit沙fit沙fit滾。Kemasakan都bahasa fit啊，哈。怎麼啦？你無得殺了無？有無啦？該卵呢，卵巴生，巴生大卵哦呢，佢都敢問哇，就拿起來大大粒樣啊。哎喲，真真个真難講。就你把面馬上講你真真个啊，你人家大聲个，無人家驚，無人。聽我巴生你燒个燒，佢交代，交代个老婆嘛該。Sayang啊sayang，講，佢暗時無出去用，同埋，甚至細寶請佢請假先無去讀書用。亂恁搶哦，亂恁搶，佢講啊，媽个無交代，交代个老婆啊，佢暗無出去用哦，無去阿妹哦，無去甲別人來，我了細寶對準屋下來用，亂恁搶，會燒搶用。喊佢老婆訂，訂飛機票先，我佢講啊，毋會再辛苦，驚電腦細寶了用。啊，真正Kalimantan咩好个，轉一隻月來看呀。看會騙毛樣啊！呀，你真真呢，你目珠囊囊，真惡，囊來个目珠，你看，看你看你看，啊。聽我亂買飛機票，飛機票走个彎啊！你看你，你看你，啊。啊？聽我亂都買飛機票走，啊，把到錢惡人樣，失敗，真个。一早到天光打電話分爸爸，呀，爸爸亂生，爸爸死了樣一個，啊，一早到天光吂叫啊，爸爸保你到啊，你生腳樣啊，啊，保你到，佢那講，故所以有你無心思的，就驚死就心思，呀，真強無理人。啊，不要搏个，啊，莫搏啊，啊，這個，你幾擺啊，當做個啦呗，啊，別別別別，啊，莫搏了，莫搏了。像你下背點時就用頭尾叫肉个哦，朋友啊。啊，像買个盒啊，該死無啊？啊？你看个面，有錢了就加工行个bagian di loyong。哼，你看佢，哎，表情了，你看，你看，你看，表情了，咦，呀，你看把心不一樣，你看嘛吼，你看，哎呀，老古董衫褲咩，黏黏咩著，著幾百年呢，啊，無天天著个咩，了老古董毛過去啊。啊，幾百，老古董衫褲啊，人啊，叫別人敲了，人啊，哎呀，人啊，啊，為人家養相樣呢，佢老早數那養出來，也有人敲了，人啊，那把咱們，哎，真真七年半的呢，第二个哈，燒分家己的，家己種的衫褲啊，樣把地把地，發落發落的。你2025年啊，無著樣个咩加衫了，白底白底个。係無啦？Main ka bunyi. Jadi, sina kung eh, ni ka bunyi pergadaian memang si ada HP dia memang. Bunyi gadai買東西啊，jadi buyunya sing ini gadai東西啊。Gadai到咧。Jadi你gadai買啊，來HP店gadai買東西。你當麼个啊？你當麼个東西你來HP店買gadai啊？啊，你看啊，你gadai買你當本地貨都，你自己借鐳啊，當HP啊。啊。你嘛，我去 serangan otak，人講，差毋多去變話仔。你聽下好無力了，現在講，緊冷緊冷哦。像這樣人呢，望到你也無氣味，頭那殼痛个啊。𠊎看你个樣，𠊎看你相信啊，痛个死差你身體了。你莫做人恁壞啊！像你洗涼洗到了，洗涼之前呢，你看我真冷啊，真冷了。Jadi你洗涼之前做做，你洗涼之前呢，痛啊，頭那殼，頭那殼會痛啊，洗之時。Jadi你个腦屎了，你裝好好，你頭腦了。你裝好好，我問你，𠊎看你个裝錢呢，你看你裝錢呢。你也洗涼之前，你也沖水了，洗涼沖水，洗頭那毛咯，啊，都洗頭那殼咯吼。你頭那殼會痛啊？𠊎無騙你，人去喊𠊎Tampalak打你嘛，無騙你。你有生隻心臟，你有生隻心臟，呀，𠊎無正嘛online，正嘛online尋索你看。呀，你呀，你去尋正嘛，你尋索你看，有online个，有online个吼。Jadi𠊎無誒，你明白？是那東北恁小聲來講，哼，你該看个面恁小聲，冤枉誒，還小聲啊，用牙牙人。Tapi orang bilang 10隻光頭九隻痀啦，嘛無食。九隻痀，剛剛帶你去光頭鬼啊，硬把佢打崩个啊。啊？叫他那毛光頭啊，我𠊎朋友講badut吼，叫他那毛綠頭頭那殼，還過光咯。佢會做天辣頭時節啊，還10隻光頭九隻痀。甲龍親乜叫光了啊！你該摩托乜吹吹幾百年吹又好誒，啊，挼挼了又吹，吹了又拆，拆又辣啊！一樣時摩托个，該門，該時摩架頭吹又臭誒。𠊎驚死人吹好，試過吹，吹毋好都用火燒啊，叫𠊎幾擺。呀。啊。甲龍親个咩叫光了啊，叫那個叫光了啊，光了那個手个毛啊，還九隻痀。你Santo Agung了啊？你Santo Agung ini sebenarnya吹氣，蠻基本个最知道吼。其實有吹氣人啊啦，無時个金店會破啊。只不過最知道啊，个最恁款式人。同Santo Agung都甲Tony Durian都一樣个。你看到電子鼓啊，電子鼓啊，Tony Durian了。不要，還電子鼓了。啊。你看，呀，你看，較電子鼓呢，較電子鼓，了沒有？開中來哦，呀，該講無上經樣，你買幾百多年呢，幾年，呀，無上經啊，阿里經啊，呀，該个山啊，大嘴啊，呀，電子鼓人呢，大電子鼓个道理啊。呀，做幾下十歲樣，搞Facebook，搞電視機，你算來做爛鬼做頭家，我幾擺，你个樣形，啊，係吧？啊，你知會將來啊，包括你講佢種个啊，啊，佢會花，爸爸，佢會種花啊，啊，佢騙人个kan，啊，騙人啊，騙人啊。你个人就種花無kan？爸爸，佢講佢種啊，包括啊，啊，佢比佢人少，啊，爸爸，啊，佢比佢人少，啊，爸爸，啊，你看哦，你看哦，你自己啊，啊，你會用榴蓮，你會用榴蓮，啊，會用榴蓮，會分別落無啦，幾擺啦，个樹呢，啊，啦啦啦啦啦啦，啊，像扎啦啦啦啦，別落啦啦，啊，呀，嘛，到你榴蓮，你會騙人風榴蓮呢。都別落扎噴出出，都噴啊，咪幾擺，會用風榴蓮呢。那別落扎噴呢，佢講啊，領導啊，佢講啊，佢講啊，佢講，那白呀，真真幾歲人呢，快快就，都講咩呀，sarapan dulu啊，其實，cukup buat sarapan, kopi pahit yang啊，哈啊。啊，你看啊，係快快都佢咪講呀，咪呀，啊，佢敢講呀kan啊，呀，啊，啊，這啲紅色冧冧个，啊，咩，毋係那个紅色冧冧，啊，你看佢，啊，幾擺，啊，電視機啊，樣樣死啊。Post ngai咧，人啊。啊，像咱以為可能就種苗下龍頭个咧。啊，當年榴蓮啊，你上種到本頭苗下龍頭个咧嘛。啊，你袂可能啊，啊，𠊎相信你有種上去，像恁樣，搞包啊，kawan，但無jadi个，無jadi，無jadi。啊，當年榴蓮硬硬个，你。啊，你看啊，欸，你看，佢親了老古董人啊，買幾擺啊？恁樣老古董，老古董人樣相了欸。啊？啊，1940，欸，1970零年个人樣相人啊，啊，哎呀，1970零年个啊，欸，1975年，該人樣相了老古董人啊，會死个。啊，樣相有个笑啊，恁樣啊，恁樣啊，哈？你老古董人有樣相先有个笑啊，恁樣。啊，麼个啊？啊，恁樣係啊，面樣形就恁樣形，你看，老古董人啊，老古董人樣相啦，面樣形个笑咧，面樣形，恁樣，恁樣，恁樣，老古董人，恁樣，啊哈，啊哈，啊，kawan，1970零年咧，還个60零年、70零年。哈？哎喲，認真个啊！你吊鐘頭買狗肉哎，手錶咩戴兩三隻，戴戴手啊，左手隻，正手隻樣啊，啊，這就來，左手戴，戴門市戴保手啊，啊，啊，是吧？啊，老古董人啊，啊，左手隻，正手隻，戴左一隻，戴正一隻，然後你，他先做東西出來个，啊，真个，講个真多个啊，一百六十幾片，無東西，無東西，無東西，啊。該榴蓮山尾个樹哎，老婆个爸啊，佢吊鐘頭買狗肉，講啊，爸爸，該當年榴蓮个榴蓮山个，該當年老个啊，該老婆个阿爸啊，佢無東西，無東西。佢買幾擺佢三腳用厲害个人啊，佢會多八公人啊，佢老婆啥人？係哇，kanan kiri pakai tangan jam啊，kawan，從細就戴過水錶个，你按，你叫𠊎去Tampalak叫付水錶分你無？當年榴蓮無便宜个，出幾隻無便宜，兩隻黃色个，細細微微。𠊎新个手錶，叫搭个啊，𠊎用無買好手無便宜。你看這樣面，拿榴蓮菜果，你看啊，菜果樣面，拿榴蓮呢樣，你看見無？咦，呀，攏硬硬个喏，promosi榴蓮賣在了貨。啊。Promosi榴蓮喏。你看啊，你看該榴蓮，佢那開啊空个啊，嘛，敢用啥股賣敢等啊？啊，賣毋係假假咯，你都使該榴蓮，打開你看啊，打上空，呀。該到你榴蓮有100隻榴蓮，你都用真空真空，佢無命个哇，無命無命無命。啊，該條榴蓮就當真空个咧，就毋驚个咧。其實驚等下厝，該逼破啊。無用電視，該該該該。該山道阿公面毋係樣了，這擺个面叫濟面都很樣。毋係專到video都濟了山道阿公。啊，山道阿公面樣無形無形。啊，毋係樣个面了，該山道阿公面樣無形無形嘛，樣無形無形嘛，無形無形啦。用佢拍都毋係，網中就毋係，啊，插實都毋係，樣呢。你看山道阿公面，無形無形。毋係樣个面，叫濟面吼，很樣。𠊎看，看到个，到你榴蓮个，該是那部面叫飽哦。儂哩，你看人買看該張个白粉个無便宜啊？剛還過飽个呢，你無買飯看到恁呢哦，係吧？呢，就啊，真正呢，無便宜。你還買看該張，還看山道阿公面，還買看到，係吧？ Dokter. Kenapa? Aku bingung. Ibuku ternyata nggak tahu siapa ayahku. Dia hamil saat lagi pesta di puncak. Dokter. Kenapa? Aku bingung. Ibuku Kedua. 山道阿公恁笨啊，條件乜佢profit，乜佢控制profit个呀。山道阿公你乜幾擺，你控制你profit對吧？啊，呀，佢控制profit對呀，恁笨个乜幾擺，山道阿公呀。你看到啦？所以我跟你，啊。啊，你控制你profit了，乜幾擺？啊。無用个人啊，好个，真正無用个。一擺家庭主義，山東阿公死毋去啊。點點个婦人來，啊。哇哦！HP到，HP。啊，shortcut吧HP啊。Tapi minyak，多少minyak東西，借來，借來，全部都借个，kawan。全部都借，麼个借，手，都借，無多費咱借樣啊，無多費啦。Tampalak多人相信，無必要借來去，借，沒有啊。啊，樣啊。到家啊哈，無必接來去啊。又分人相信正有借到，無人相信借毋到。自家無本事啊，無本事，無本事買摩托分你个人借。自家又無本事兼轉無變个。Let me, let me. 最新个Let me啊，最新个，新奇个。Alimayo个suntik。最新奇个Let me啊。講嘴話个呢。J71，買J71，買做个認真个時陣，毋到數J71个。Sinatfung, Santo Agung，還有一隻Tony Durian，水電機。在Facebook裡，在佢三儕最敢無理，放低佢三儕大番薯。在生地方浪，也該心肝安亂。亂也該心肝，愛放阿尾去。煩亂該兩三日之時，也該心肝啊，都放尾去。驚怕分火燒忒去。爸爸，山口洋地方，已經平安無？在生打頭運，花打頭亂，兩班好。恁多位个人，排到最驚死，朋友家，老實你都愛知。Santo Agung，還有一隻Sinatfung，還有Tony Durian个名安阿龍。生到多類人，做出个事情，食飽Facebook都點點post人。爸爸，山口洋地方，已經會亂無，變到厥个淚，毋知阿會放落。像兩三日在生地方，已經也有恁亂，厥个心肝亂，驚怕分人搶。厥个心上亂，驚怕分人搶。你山多阿公，還有一隻死辣風，還有一隻朋友个半千家，到你都連，渣渣錢無錢，把水亂人。山口洋毋會暗啊，係話，日日打電話打到暗。爸爸，山口洋會亂無？會亂無？𠊎想轉加里曼丹啊，𠊎講你兜真真正正驚死鬼。呀，所以講到有驚死，驚幾擺啊，無買大摩托撐佢啊。𠊎毋會開門啊，哎呀，撐死就會感覺買大幾擺。呀，鐵皮、銅皮、鐵骨、鐵甲个啊。呀。你放火燒都燒毋落啊，啊。買大摩托，買大摩托該撐你。啊，毋平，講，講每日都毋敢啊。就驚死，就信任惹人，信任講人，信任boss人。你若到都會驚死，吂錢吂地，坐飛機票，會走啊，到恁樣會燒忒都樣。驚佢搶了，搶幾擺啊！你現在講𠊎乜幾擺都有搶。啊，就著落古董衫褲，你乜認真个人搶。Lah, ada baca, bacang ada kau kon hopan mo. 老實講，𠊎講真，完全bacang。Bacang个人，雖然bacang了，真人Facebook都會有幾百萬人啊了。老實講，講真个啊。人人Facebook都有幾百萬人，才講在TikTok，佢會天使𠊎走，走慣了，走水走半了了。啊，𠊎講真，完全bacang，bacang也係講𠊎交關水吼。啊，交關過水人，𠊎講真，半个佢毋會含塞啊，毋就會像个死辣風山大公了，到你都連了，city boss个。啊，像無理人呢。啊？今日講路公朋友啊，像了死辣風，山多阿公到你都連，哼。年過百幾交關，係啊，bacang自家淡薄啦，交關你兩年啊。係啊，𠊎自家問講，啊，還未走，走朋友交，呀，講愛交關飯啊，呀，𠊎自家問講啊，該出去多个，呀，係啊。Hamba Tuhan dari Jakarta dah kasih bacang tahu ya, Bang. Ya, kan ka Tampalak kau kon 50包飯。像呢，濟南風大災啊，叫佢上上分个警察吵，分警察用啊，同你榴蓮你了咧，上上去分个網紅釣佢啊，台灣分警察用个啊，啊。自家你都還用得个咯。呀，你都還用得个咯，kawan。𠊎講怕，上上分警察用个咯呀。你都還用得个咯，毋tolong啊。蠻開心的，無騙你，爸爸。用得。該你用該鐳借該鐳，該佢會感覺不如个使錢咯。還係哦，還無該佢借鐳，該佢三儕借鐳來講呢，南巴拉名聲用手啊，用啊啦，用啊啦。無講到，啊，毋講到人大嘴。無，無講到，無講到人。係吧？認真个輸你爸爸，佢三儕輸你，輸你，輸你，輸你。佢三儕tetap還輸你爸爸。雖然𠊎淡巴拉了，呀，𠊎講了尾啊了，你啊了。隨時比佢兜儕過囉，呀，天然地然還敢來到淡巴拉無錯了啊。像該兜，幾擺也上飛轉加里曼丹，也嘛看毋到世界樣啊。兩儕像你在骨碌地方，佢看毋到，你有夠啥啦？呀，係吧？你天然地然啊，隨時比佢兜過囉，你還敢去摩托騎人，下山就用尋淡巴拉錯了，用該兜有報个無？你去到有，有講拜人就聽啦，爸爸無騙你哎，認真敢講講都毋怕。無，無報，無報，無報。佢講你拜拜都真驚啊。無，無報。呀，像你高八公幹人啊，坐車坐毋來。啊，無，哈，哎，溫良啊，總係去啊，責任總大大啊。聽無啦？還用來淡巴拉無錯了啊。Justru佢過身時樣个做頭家，就這樣了。你用像爸爸這般人大方大方个，我過做頭家，變到佢鐳過無啦。像爸爸這般呢，呀，呀，爸爸這兜咧，啊，都有做頭家，因為麼个，佢鐳過大方啊，過大用个啊，啊，你明白啊？呀，呀咧。像該多年路人命做大頭家幾擺啊，200噸難出呀，200噸一年鐳啊。毋係講5萬噸，200噸都難出了。呀，剁剁等啊。哦。然後是那碰到你還過死咯，無分你。呀。天然地然。Pasang pun tu，飛轉加里曼丹，加里曼丹呢，佢毋敢尋淡巴拉大嘴啊。佢無理佢心情啦，無理人呢，緊張驚無分你。莫幾擺個，麼个尾个个講到啊。𠊎毋係講ada hati pakai terlambat了，kawan。𠊎 selamanya 了，𠊎 biasa 轉世了。𠊎趯佢，趯新加坡个名，愛交官本都無，轉世趯Santo Agung名，你看佢會敢 respond？毋敢 respond，再過2萬噸包，呀，2萬噸一包啊！又落雞，又落tempe，又落豆腐乾，又炒米粉，又落春，啊，又sambal梅，又吊雞炒豆角，啊，切切皮皮哦。把包送2萬噸包，敢講貴啊？恁貴用淡巴拉樣啊！𠊎講無時你買美金食過便宜啊！𠊎講買多多美金你食佢。到佢買飯啊，佢還講嫌自家飯貴，你變忒啊！恁貴淡巴拉，早早你買四五個，四五包Ajinomoto食佢過便宜，Ajinomoto樣呢，佢過便宜啊！過食傍飯傍masako aja，但係Ajinomoto吼，免會恁貴咯。啊，拜拜。你啊，該無佢三儕个，你个看本，你無廟上天開，你睡目睡死了啦。你腳趾公向上天，佢毋知个，你个看啊。𠊎無騙你啊，係啊，爸爸。你Tampalak腳向上天哦，向上天頂哦咧，佢無佮你買啊。Mereka sering donasi nasi ayam mau pai tolak, oh, kamu masalah.佢个馬仔狗看無masalah。Cuman呢，佢人落來bully𠊎呢啲啦，𠊎heran呢啲啦。佢个馬仔狗看itu佢个客个rezeki，落擺到rezeki je啦ya。自家無iri了，ya。無iri落擺到了，也無咧落擺到个rezeki。哈，itu自家無iri落擺到，也無講落擺到壞壞了，毋使就，啊，無iri落擺到，自家講會apa adanya je啦ya。哈，itu namanya rezeki。啊，落擺到个運勢好咯，佢比較落擺到高官咯。Tampalak買分買2年咯，啊，買兩隻條故事，超過2年來了。啊，每日就講愛高官，ya。Cuma佢bully你強。自家無iri人，itu rezeki鐳，生生落擺到賺个鐳。啊，你會明白？自家無iri別儕人，故意毋好講壞人啦，毋好，毋知有。落水有在啊，落水，落水哦，係暗八暗落水哦。薄薄个咯，該時代大了水哦。咩，7月半有可能鬼妹了，啊？咩，7月半有舒服啊？咩，出來唱詩歌了無？有唱詩歌咧，應該就唱詩歌啊。你7月半無？禮拜六，11。看下來，看下來。呀，你7月半無在你posisi先，應該來唱詩歌了無？還Tampalak水母樣吼。呀，𠊎看到牆無出來牆啊。𠊎看有牆無呢？看出來牆啊，牆就轉來。有个來牆就過，啊，水母吼，𠊎買天地毋知，水落到，有人做面做水會分歸來，結果了幾擺𠊎做7點零水母啊。7點零水母，睡成30點啊，白行个。𠊎無看到鬼，太奇怪，分个鬼會分鬼帶走了吼。嘿，騙人个。你老古董杯毋會通安包麼个，該自家做做水母啊，該分會分鬼帶走了。太衰啊！該暗時睡了，上12點過，發生轉點樣水母。啊，為麼个無講？𠊎做做水母先生啊，水母放个，上10點上到11點。啊，尾來鬼，啊，分分鬼帶走。啊，想講了無講。呀，走鬼了，上海都走鬼，走鬼。唉，毋會想了恁多啦，我走鬼，走鬼了，鬼好多人家搞落去，該鬼个男又搭了，那去殺鬼搭佢了，啊，感冒啊，恁樣。做尾，了麼地方無人歇了啊，看毋到路燈个了，還無可能會有生殺，人家生殺生殺啊，生殺生殺生殺生殺會可能。呀，千千萬萬人，啊，裡人該人，屋裡人，四物都還有人，門背都還有人，壁角都還有人，四散各種唐人，不來過，會吹過呀。人啊，哇，你除非你體溫通單間無講過有鬼。Kawan，有場鬼鬼鬼鬼鬼鬼，你看該坤天个屋打開个門，係會門啊，有問題啊。打開門背有問題啊。打開窗門有可能題啊，無可能叫啥分鬼嚇死。係無啦？大公司真係到啊。啥講我背呢，啥該種木頭呢？恁技術恁禮貌个啊。呀，叫啥物睡八覺八覺，紅牙先打開，地門堂啊。呀，該洗兩个刷牙个地門堂个地啦。無可能有鬼。係無啦？屙屎个哇。啥人，有麼講吼？想到來个，佢家在翻到想到來个，想得奇妙，奇妙就生生世个想忒多了，就你會變成鬼啊。呀，啥人呀，个奇妙想忒多會做驚做嚇，變成有鬼哦，有邪哦，啊，無說个了。你去啊？你無去想這个奇妙个東西，你無哪會去想呢？無有講鬼个東西，係無啦？奇妙个東西無責任想到忒多了，無就做得了。想忒多了是會啊，有鬼了啊，分人放到了，因為無無人緣咯，啊。還未講你都會搞錯搞壞了無？點點會撒嬌了無？講講話樣呢？鐳一無落去啊，人撒嬌啊咧，撒嬌你撒嬌啊，鐳一無落去啊，搞錯搞壞啊，東西一下想忒多了。Jadi咧，posisi呢，佢咪做空做邊咯，啊，做這做該來啊吼，又面到个鐳這个，有鐳面到樣呢，个平好笑啊。啊，買平都無啊？啊，你這個對啊。啊，該个鐳面到，該个買平買幾百个就少，買9萬就啊啦。你曉得無啦？Jadi，佢兜个posisi呢，愛想想想來，毋好就分到奇妙啊，个想个無無分答正。講到posisi吼，佢，恁樣啊？講到posisi咧，咩啊？忒分多怒，你知無？佢忒分多怒，多煩，啊，這位面人不講啊。係你毋想佢，毋怒佢咧，人會不講。啊，人會不講。到masa間，係呼係呼，人笑講恁係咪到？𠊎淡白2023年等若細等做緊啊，到今晡日都做毋到，呀。呀，該假使來了三九鐘啊，啊，2年來，2年時間來啊，等佢假使轉轉三九鐘啊，2年啊，還吂做到啊，這2025年Agustus落禮無了啊，還做毋到若細啊，冤枉啊，apalagi，該你考官職樣嘿，還分你餓死个，分你叫價叫到。餓死就啊，係𠊎淡白啦，等若飯，等若飯來食樣啦呢，啊，等若藥樣呢，正辦事得。含你對先生啊，到對醫生來講啊，正辦事無呢？啊？正辦个先事。係含你對醫生啊，到對doktor來講呢，正辦个先事無呢？𠊎問會識講，間門啊，masa講𠊎間門tutup tutup，𠊎兩下出門打開開來啊。呀。啊。𠊎兩下出門打開開來，佢講無人呢，日頭暗晡下肚裡聽人。啊，你單儕無落就講無落，啊，正大路過，講正大路過。𠊎本日係做事苦啊，真正苦啊。啊？Tampalak本日係做樣啊，完全餓死啊，餓死啊，完全餓死。等下係做𠊎先餓死啊。Apalagi 𠊎Tampalak會發病啊，咪對醫生啊，到對先生啊。當班𠊎真尋無上岸啊，到無上門啊。呀，山橋兩無上身尋田來先，係吧？咪尋無上岸，都尋無上門啊，咁佢踩嘛，佢踩毋踩毋踩毋踩，過驚。你咪對醫生咯，各位對無上門，甲無上岸，山橋兩个吼，請佢用啥啦，呀。你就對啊。係講𠊎Tampalak會死咯，啊，到會一死班啊，落醫院啊，喊你對醫生呢，𠊎打打真死。你tanya lakso, kau就，Santo Agung，你會講打哪裡個，打哪裡個。啊，到麼儕講？嘿嘿。苗阿龍看到𠊎Tampalak，無分你tetap cemburu。苗龍，你無點點罵𠊎了。你念到Tampalak到了，你記得記得了。你無機會了。Koneksi kurang bagus. Jajak 有 musik aja, nang 有 musik. 從家頭講沒有？你有 musik 無呢？驚麼鬼啊？鬼哪驚啊？驚無鐳啊！鐳啊無鐳啊！𠊎又驚無鐳。𠊎毋驚鬼，𠊎驚無鐳啊！人生無鐳無死啊，恁樣呢？Jadi鬼𠊎毋驚，驚無鐳啊！Jangan bersiul, takut ada tak nampak, apalagi waktu鬼開門。鬼開門个Tampalak，毋開門啊，門開開啊，啊，恁樣啦，恁樣啦，佢開門咩，想都愛坐，呀，無放心無，用叫一人入來，呀。每日有暗中比酒个人啊，樣講，你驚麼个？驚無鐳啊，鐳無安分啊。鬼哪會驚？驚無鐳啊！人死了乜變鬼，你擺到變仙。係啊，你兜人死了，你擺到就變仙咯，會變仙人咯，啊，會上天堂，毋可能个。落地獄坐到，只擺當當家曉幫一惡幫幫殺殺个人呢。孤立海島，有無啦？著啊，驚了驚，敢無便宜，鬼哪會驚？唉，呀，自家來講啊，鬼哪驚驚麼个？驚無鐳啊，無鐳个。沒有个無事麼？大家，你聽講聽个，流浪。有啊，有無事啊？這算較毋聽吧，berarti無musik nga HP無啊？毋有connect啊？Nga lihat live係HP這，毋有connect。啊，樣講會有聲音，berarti該無時時這，nga該，唉，係咪吼？nga該musik connect毋到了。係講佢對阮隻HP，對vivo了，都落到nga這片啊，HP，berarti無。Ya，毋強啊。因有發通个咯，nggak cocok。Nggak cocok ya. Padahal dong Bluetooth ko ah, udah connect di Bluetooth nga di musik ah. Nga tangan yung musik ah. Bak ko mo jim kopi ah, hong chin mo. Ai wa mo mai kopi pun, kawan. Ya, jim Sariwangi. Jim thong cha, thong cha. Jan mi bebok si dara lah, ma. Ngong ti wi jong ho. Ngong tahan ko, ko tahan, tahan pung ai me di thai. Ya, pung pung sai tong ban mong chi ya. Ngong chin mo ah. Ai lo mo cho kawan. Yo pun si wi tio kya ma pun no. Pun si wi ya, penyu. Ya me pun no mo penyu. Yo mo si nyong hino ya. Motor fit kia liao ki kong. Ban hiao motor fit 20條个車，25條个車，masa當25條。Ya, 你愛用心，你尋你朋友个tolong ya。不就很tolong你，佢个愛講緊，你分你這个機會，我接你个機會咧，意思係我檢查你个車，檢查來个沒有，𠊎要翻浪个沒有，你明白？𠊎尋出五條个路个，恁煩啊。Ya。雖然𠊎Tampalak先生救人，𠊎該痛苦咧，𠊎tetap愛佮朋友个借，用朋友个tolong，𠊎無買愛，係吧？無買愛，𠊎有鐳用辦佢用，𠊎可能使，先講𠊎打出來，tapi無必要用，等𠊎有鐳辦佢用啦，𠊎咩？ Tapi𠊎打salah算。𠊎打salah算呀。Sebenarnya𠊎買過檢轉來kan。買過檢轉來吼，無去檢轉來過正啦，吼，檢轉來無去。𠊎係啊，𠊎無付了，你愛收出轉來，tapi你兩無必要了，𠊎毋會啊，你講啊。𠊎算來算去，算到𠊎包全部付，甲無到必愛有，做就有12條鐳樣啊，𠊎算到kan。哎呀，𠊎算到了。6隻月，無到必鐳kan 6隻月。6隻月無辦。總个6隻月無辦過去个五條半，樣算啊了。啊，算到五條半。呀，啊，錢也無到必鐳个，算到上11條啊，到12條鐳。𠊎意思用去檢轉去。檢轉來吼，敢有MD了，買分你咯，𠊎毋會了啊，反正𠊎毋會，𠊎毋會檢補習啊，毋會檢補班，毋會檢學堂啊。想來想去，打salah算了。啊，保重啊，買，用買兩隻檢kredit了，檢2年了，算好个个還來。200條啊，second个啊，該檢kredit啊，算到200條啊，算到21條出到，算起來啊，這個啊，無用个啊，檢2年啊，算到21條出來，22條出。該second車，像𠊎kan，無用買東西啊。Second啊，人騎哩啊，還檢kredit咧，黃毛剛哩，跳條半路个，還檢kredit啊，還係200條kan啊，你檢2年多年了个，會病死淡薄啦，𠊎病就無分𠊎當下都無去做吧。你看𠊎煩惱𠊎無付鐳，無付𠊎只充5隻月咯，𠊎無分你个話，𠊎有得辦出5隻月咯，𠊎無付。啊，做鐳是用辦了辦到啊，𠊎食啊。辦了了，辦到了啊，無辦啊，無，真正無辦啊。連你好个人也無打電話來哦。講你四隻月有啊，你咪有快好。𠊎當初講，佢啲人苦惱，朋友啊。𠊎講𠊎有個rencana買，𠊎走𠊎朋友家走錢了，問佢買𠊎無買佢講。啊，𠊎建議意思，就𠊎無mampu了，𠊎講，無mampu辦你了，呀。𠊎行情保時4000用啊，食毋飽餓毋死，食毋飽都餓毋死咧，講，你看𠊎好，𠊎看你好，𠊎个保時4000用啊。喂，Miss Mila ya，吹過了，Kalbako ya, kampung jana. Ya, kampung Bengkayang ya, Kabupaten Bengkayang ya. Ya, batik ya, Kalbako. 自家Kalimantan做，你跑到Kalimantan無把握做，真个蠻死个。Macam tempat jalan-jalan aja no. Kalimantan人kan yang做jalan。Ya，毋會報恁樣个人啊，自家Kalimantan人無買人，買人報。咩恁啊？Penting出啊。哈哈哈哈哈！無記得借我有人無？這兩無落筆記啊，有講阿哥个，阿哥買兩兩隻來食呀。食去啊，因為啲上次个自家細細個讀書了，就係个。分，朋友啊，阿哥分半路多條，半路五條啊，𠊎分死，少阿哥五條啊。呀，行情都無。啊，少阿哥五條，少台灣啊，這10條。少香港阿哥兩條，香港个，都無，無講个名啊。啊，又少个香港啊，這一條。啊，有多條啊？18條啊。這三個朋友啊，燒𠊎老妹一巴，𠊎老妹會接吧，燒𠊎外甥一巴，又算來，手指又算來。呀，燒𠊎外甥一巴，燒香港阿姐一條，燒香港阿哥兩條，啊，有三條魚無？燒臺灣阿姐10條，啊，13條魚，燒𠊎哥五條，18條魚，18條魚啊，燒摩托飛落去。Amang算你兜啊，langsang，langsang，langsang个，𠊎辦了好多隻，𠊎辦了，𠊎辦了好多隻。這啲臺灣阿姐呢，10條个苦辦，恁苦辦，恁多辦个，好苦啊，這個。會病死忒啊！病啊，自家牙齒，𠊎乜老死騙到个頭腦筋，自家每日想燒人類，𠊎燒人類，點解燒惡搞朋友？Apalagi這𠊎無做血類个人講𠊎撿轉去啊！五條啊，五條撿，五條撿，啊，分啊，有个嘛，五條撿，撿乜無做血啊，尋鐳尋毋到。你買真真个，無必要，真个真个，這個門啊，當啊，恁久撿，落難啊，無變啊，自家吐自家日子過啊，親像人啊，南到北到，到當，呀。兩個分人講手裝裝个人頭，有無啦？𠊎人都毋會。呀，𠊎分人鋪排體類分𠊎啊，𠊎無買來。對吧？𠊎人真正啊，𠊎忘記是條筋了，毋會人。用分人家用鋪排體類分自家了啦。你看，哎呀，𠊎毋會，𠊎毋會人。Dari dulu𠊎毋會人啊，對吧？用分人鋪排體類分𠊎了，佢个，𠊎翹，等佢翹。啊，然後呢，yang penting𠊎毋會ganggu人就好，毋會搞吵人。呀，佢都講𠊎無食，無食。𠊎係，我幾巴拉人了。你毋會人，我幾巴拉佢了，你講𠊎一年都無啊。係啊。你講佢都衰𠊎，衰𠊎，無食人，ujung-ujungnya，吂知，無講佢啊。𠊎都罵佢，係𠊎無撿轉呢，會吞啊，恁sayang个啦。你分明啊，恁sayang个啦，自家一生無拿到啊。還係sayang呢。你講𠊎个本人，有問佢用金箔啊，哈，𠊎有rencana，你辦个日，tapi有辦个辦金箔無，借出去毋了个，這樣毋曉啊，過得，曉借啊，就不跌，過跌啊，到跌𠊎个買毋是？有無啦？啊？多跌啊，paling借到算到還扣來扣去，變借出八條鐳，八條鐳，叫我無到幾多五條，堵堵下个無鋪个，四三到從四條，四條叫我無到變五條啊！𠊎欠加2年个時間來辦，2年个時間來辦，就辦出100條啊！𠊎都無做人太來，呀！又欠出加2年時間來辦啊，又辦金箔啊，辦借來講啊。反正來講，反正200條啊，kali一隻日kali 900零，900零千kali 12，95000啊，95000 kali啊12，kali啊24，200條啊。呀，啊，到一年呢，𠊎算到恁過重啦，𠊎落水開無管啦，又分佢傳下來，傳下來，三下來啊。三下來錢，自家想已經，mau udah lebih udah傳自家來傳，udah lebih 哦。呀， Tanggal 20這下了，udah，biung 20尾下了啊，毋多了，像个銀行了咧。Tanggal 20下了，還係毋多。𠊎就想，無麼个用啊。分啊。所以呢，恁樣好。𠊎那動不出來啊，動不出來呢。𠊎咪該摩托佢鐳，慢慢搬啊，搬啊，應該人搬出去咧，講。啊，𠊎會搬出去來講啊。啊，該𠊎賣哦，賣哦，該無會搬去，都朋友該，賣自家撿出來，賣緊高高價。佢出來賣高高價咧，分人來對佢講，佢求人價，分明啊。啊，𠊎自己撿出來賣啊，嘛自家無鐳對出來，對出來賣，賣哦，賣朋友價樣，呀。Wak, pinjam dana kur BRI hemo. Nga bong pai kur wa ki kang oba pensi ni ni tiap kami bantu ke. 20零分哩，22，22，佢2022啊，大啊。係講15分哩，atau 16分哩都biasa biasa，呀，atau 17分哩都masih biasa。好報名了呀，報名報簿呀。呀，22分哩，也沒辦，也三啊2000萬啊，殺得烏手。但係本事有咧，个，他無啊，自家無變啊。判斷是樣啊，哦咧，屋都買無人愛啊，屋啊，屋應該愛買買去免付錢，做手樣啊，無必要，辦了來辦手去辦，買買去買少人來，呀，但係出錢哦，人家少人來咧啊，苦做行哦，做个5年你做行哦，對吧？你還40歲落去，該5年，你曉做到萬手人無？曉，有呢，朋友。做該5年个時間呢，你就萬手人啊，該本人毋係亂亂嗨，係亂亂嗨就騙。呀，係亂亂嗨个樣啊，自家免分啊，自家死啊。依然嗰種錯禍錯手人啊，自家都死啊，你應該免煩啊。呀，毋會叫咩補習，你咪生到少年心仔啊，還幾擺。呀，自家生到少年心仔啊，少年癲个啊，累啊。你做事有樣啊，有樣，等佢亂亂就樣，就咁啊，就少累少累个，轉破貪污个啊，呀，滅人苦个啊。22分哩嘛，makanya nggak coba an-an. Itu dari mana punya kamu gini? Setahu nggak dari bank keluar yang ngomong 18 itu biasa, 16 itu biasa, dari 22% itu dari mana mungkin. Seharusnya tahu, saya mau tahu, pengen tahu dari mana itu, kok bunganya besar sekali ya, kok. Semenjak ngai pinjam sisi, ngai mohon. Ngai mohon ayo. Ngai inti, ngai mohon. Cuma sang-sang tak ada. Dia brosur lai ban kita lai, yo lai. Ni yang ngai siau, ho siau, tapi ngai inti ya, kredit tu siau mai ya. Ya. Ngai au錢kan, au來au去，au來au去，你打無jaksa了ya. Ha. Tapi jaksa, mau jaksa membela kebenaran. Kalau jaksa itu ya membela kebenaran. Jaksa itu berdiri dengan tengah, ya, tidak membela sepihak. Oh, jaksa lo kan chao. Chao jaksa ya, kawan. Ya, chao lo ah. Chao jaksa lo. Oh, jaksa ni membela kebenaran, keadilan. Tidak membela sepihak, ya. Waktu你講个機器kan sama-sama senang个講。Kenapa sekarang kayaknya merampasnya merampok gitu. Ada kekerasan langsung講佢。點咩啊？你咪知道，𠊎人一下弄落去啊，螺絲拼到啊，該吵啊。你愛來亂𠊎嘛，該講，你亂𠊎，你本事你找𠊎啊，我買分你500條啊，到400啊，你找轉分𠊎哦。𠊎mau lari ke mana rumah saya sini，該講。啊，𠊎出去做麼个？𠊎出馬來西亞做，tapi𠊎鐳𠊎會寄轉分你。搞你驚𠊎死个。有驚啊？驚𠊎出別當做啊？啊，你有驚𠊎無辦你，tapi𠊎別當做毋曉，𠊎講。應該也下走無轉啊啦，你分啊。鐳無辦到，人走啊你啊。你去尋佢，叫佢買一隻，你鋪咩咗啦？叫分啊啦，叫我用有用。哦，𠊎講啊，𠊎慢慢辦，你就毋免來講。啊，你辦到你死了，也無用講哦，講𠊎有鐳𠊎辦到个，𠊎講。也無講辦𠊎死，𠊎有鐳可以辦到嘛。你看那50條，𠊎辦50條，𠊎講。哇。你無腦力辦辦，你咪搶人哦。Jadi perampok aja belum tentu dapat uang senilai 2 juta atau 3 juta sehari. Jadi perampok. Gimana? 𠊎 langsung講佢啊，terang-terang eh, kamu suruh saya rampok aja, belum tentu saya dapat uang senilai 3 juta. Nah, 𠊎 langsung講佢嘛。你每日都𠊎不空不空啊，是東西騙到啊，煩煩啊。𠊎無不信你。但也答應你，帶買軍人來，買幾百警察來，𠊎都淡薄來講，我都terang-terang个人啊。Ya. Kamu jangan sok jual sok jago, bukan jual sok jago. Kita pinjam meminjam itu. Waktu saya pinjam, kamu baik-baik sama saya kan, ya, kok. Nah, kamu senang kan? Tetapi sekarang saya macet, kamu begitu, ya, kok. Hah? Sama-sama senang loh. Ini sok jago, sok jago, boy, itu dari mana kamu? Asal kayak gitu, kok. Kamu nah. Kamu udah untung saya banyak, bilang saya sok jago lagi. Kalau ini, tanya lagi, jangan tahu mah. Kamu nah, kecuali ini bangsat ni, kok. Kamu nah, ini nggak lari kok, saya nggak lari kok. Kecuali saya bangsat kamu, kok. Ada duit nggak mau bayar, itu baru bangsat, nih, kok, kan. Ini posisi saya gimana, nih, kok. Ya, langsung terang-terang aja, kamu nah. Ya, langsung terang-terang posisi saya gimana, kok. Ya. Jual ke kamu, kamu nggak mau, nih, kok. Langsung terang-terang, ini cuma kita lah ya, macam banyak, bu, banyak, ini mai, kok. Rumah udah banyak, oh, makanya. Ya, mana? Ini你買啊，𠊎講啊，買哦，你找𠊎對啊。Ya, mana? Ini wong ngai sok jago, sok jago itu nggak bagus punya bahasa lu, ngai kok. Ya. Kamu ngajak saya bertengkar atau gimana, kok? 老實講，𠊎人都會樣。Mau adu fisik咩吼，有無啦？Adu fisik咩boleh，有無啦？Udah sekarang udah pepet dia kawan, udah pepet macet lagi，有無啦？等下Tampalak udah orang pepet ni mesti yang 買幾百點零件啊，對吧？Kalau saya udah sontok, udah pepet lagi. Apapun saya ndak takut, ingat-ingat. Ya, ngai itu nyong, ngai udah pepet ya, udah pusing, udah pepet ya. Siapapun saya ndak takut. Itu ini kita jangankan setan atau hantu ah. Kita udah pepet. 利息貴啊。總係問佢咧，NPWP來。Kalau𠊎無，啊，你理解个啊。無知道NPWP有哪个，你講點講咧講價，你夾𠊎夾𠊎講啊。Memang lapor sih, memang NPWP itu kan setengah tahun sekali kamu lapor sih. Nah, wi lapor sih nah, NPWP sang se. Ngai pan kawan, waktu di incin ah, ngai tahu am ngai ni ka kinchat. Ngai kong, ngai motor pit. Mai pun nyewa bang ngai kong, ngai kem ngai bu sut poli motor pit ngai kem sut lo juo. Itu anggapnya ya. Kong, ya sekitar 10條呢。Jumlah就10條，沒有買差，沒有empty。啊，ngai cuma kinchat嘛，佢講。Ngai langsung講講講，講ngai按算到了啊，ngai緊張算到了。Ngai langsung同佢講啊，ngai benar-benar算到了，hidup算到啊，講，ya udah pepet了。Langsung同佢講，按苦了，ya langsung緊緊張，問佢買个差無？Pajak死了，pajak apa? 2 tahun, 3 tahun nggak bayar. Pajak saya. Ya, langsung terang-terang lah, kakak kinchat kong. Mesti itu ngai pun pun. Ngaiจำต้องให้ว่าจะได้ชิมอยู่ อ่านฟังอันนี้กูครับผม จะได้ชิมมีคนเดียวกันหมอ คนเดียวไอ้หมอ อ่าน หมอสิต้องปุ้นเนียว ต้องปุ้นกินชัดแล้ว ไอ้เจ้าเอ้ย 你都頭年感覺警察要你，無時𠊎無分你弄到你呢。你都感冒啊，甲警察要你啊，啥个買？呀，時𠊎當巴拉走食，無補先到店。呀，無啥个買。你就是甲警察要你啊，哎，都𠊎弄到啊，甲伊要你。本啊，朋友。搞你了。啊？你都買分分人嘛，定包，定標人嘛，定要你。啊，你是啊，你都你去傳啊，樣个通人啊。這𠊎該當啥樣个人啊？有啥地方啊，分當八一百毋敢，毋敢，南到北到啊。呀，走跑，走掉，都是苦苦，因為這，你毋愛搶人个命，敢毋愛吐个命，毋愛做出个命，曉得無？啊，毋愛做歪。使做安全啊，分啊。都𠊎弄都弄到𠊎人。Tapi kita satu kan人啊，老實講，佢都恁分明个人了，乜人生到啦。恁分明啊，𠊎毋會弄人，𠊎老實講，𠊎隻隻𠊎毋會弄到。𠊎人都毋會弄人，𠊎苦人，分分分食分食𠊎人。哎，𠊎人都會用，朋友，𠊎南北啦是恁分明人啊。你問𠊎，報佢亂嗨，有無用个南北啦，走亂。哎，報佢亂嗨，世界世界毋平。啊，伊始終有翹𠊎講，啊，佢無亂嗨啊。啊，你報佢亂嗨，𠊎當中當當講話，你嘛𠊎搣到𠊎恁苦啊講，𠊎自己恁苦了，行情經濟無。呀，佢都打敗行情个，呀，講敗好，搞敗行情个，來亂嗨啊。其中時間苦了啊，𠊎無買幾百身家，啊，屋都較差毋多變變人了啊，就麼个？別亂來啊，哎呀。還SH，毋知別人都窟窿，个嘛，做干娘嘛，呀。做干娘嘛。別買些干娘嘛，還SH。做干娘嘛，還講說你慌欸。Kawan，你記得啦，你莫看做你慌做恁好，做你慌無beban，無家庭，係吧？無辦法整。你咪看到佢做有鐳咯，係講posisi做你慌，佢像啊Tampalak樣呢，有辦法整啊咧，有隻負擔人啊咧。Memang tetap sama juga tangan kosong. Kuli posisi無少人有了啊。你兜儕咪看到佢出來有鐳。哈，𠊎Tampalak來講，𠊎無辦法大啊。哎呀，𠊎一隻日，kalau無七條个開戶咧，𠊎有個日咯，一隻日posisi咧，𠊎有七條啊。Mungkin哦，做DPR無，gaji 3 juta，𠊎愛。嘿，你話？𠊎係鳥啥錢𠊎哦，kawan。Gaji 3 juta 欸。𠊎，啊，sehari 3 juta，𠊎乜愛了，所以，你mau, saya mau ikut juga, gaji 3 juta, ya. Daripada kamu kerja apa, ya. Pengalaman juga. Kalau pengalaman saya adalah, 有無有落無？錢𠊎問講𠊎無問佢，ganti saya。啊，tenang aja, tidak kantor tidur aja. 啊。毋會感覺到睡目啊喲。Tapi𠊎做，係𠊎做到DPR semuanya, pejabat个gaji naik semua. Ya, ibu guru个naik, bapak kepolisian个gaji naik, pak tentara个gaji semuanya kasih naik. Kenapa? Soalnya dia kayak tugas lah, keamanan eh. Ya. Salah. Pak RT gaji naik gitu ya. Mbak Lurah gaji semuanya kasih naik gitu. Ya, Pak Lurah, Pak Camat, Pak RT, Pak RW, guru-guru semuanya kasih naik gajinya. Kalau saya jadi DPR itu. Macam mana? Pak RT kan mengurus masyarakat. Pak Lurah tu, ya, kasih naik, ada apa-apa, Pak RT minta surat kemiskinan, ya, minta surat pengantar dan gimana. Nah, nanti you tanya Pak RT, Pak RT ada bagi beras enggak bulan ini? Kok udah setengah tahun enggak kasih beras, Pak RT? Saya kok ah, Pak RT, Pak RT kok pusing ah, Pak RT yang pusing, Pak Lurah yang pusing. Kok setengah tahun enggak dapat beras, Pak? Ke biaya siswa le mau. Kok lama nggak kasih, Pak? Kok nggak ada, belum ada. Biaya siswa le, Pak. Mau kok diam gitu, katanya mau kasih, kok nggak ada kabarnya. Ya. Guru yang repot, tanya sama guru. 啊，可以嘛，等下去𠊎聽老師，你乜知你都好彩。無事做个，無事做个，看哪位地方呢，進步來呢，那全部開山開出去了。拿來開山呢，bagi-bagi，仰般人bagi-bagi，yang mau tanam silakan，樣呢。Yang tak punya rumah silakan bangun，樣呢。Nah, tapi ingat, ya. Nah, tapinya harus ingat juga gitu. Nah, dapat hasil ini dia, nah. Nah, pemerintah berapa, nah, kalian kerjanya berapa, nanti uang pemerintah dikasih berapa persen. Nah, ini kan sama-sama enak, sama masyarakat pun enak. Kita tidak punya lahan, pemerintah punya lahan, kasih buka, bikin tanaman dan gimana. Ya, masyarakat kan tidak pusing, oh, nggak perlu sewa punya, dia punya milik pemerintah. Dia buka hutan untuk mau jadi tanam sayur kah, mau tanam ini kah, mau itu kah, bagi hasil sama masyarakat. Sa你無modal, pemerintah tahu你modal. Kamu tak punya modal, ya, sa. Ini modal saya buat kamu kerja. Nah, buat masyarakat nggak pusing mau kegiatan, nah. Macam mana? 你曉得無呢？你apa adanya ya講話啦。Ya, nah, nanti udah dapat uang, ya, pandai-pandai sih kan tabung lah. Tabung mau beli rumah dan gimana kan urusan belakang ya. Ya. Nah. Kalau你無開路線ya, 無開路線ya, tidak membuka jalan gitu ya, untuk coba cari solusinya, cari jalan keluarnya gimana. Tapi ini makin habis loh, masyarakat makin susah. Ya, warga semakin susah, masyarakat makin susah. Kalau tidak membuka solusi ya, atau membuka jalan. 你常常說taman, taman, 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 tapi penjualnya tidak ada, pendatangnya tidak ada, gimana? Sama juga, ya, membuang duitnya, kok kan? Kamu lah. 自家愛用自家个solusi，開路線，開路線啊！你都無奈，我哋政府有奈。Ya, kalian tak punya apa-apa. Nah, ini ada tempat tanah yang kosong dari pemerintah punya, yang mau bangun rumah tinggal sini, ya silakan. Itu namanya mendukung warga, mendukung masyarakat gitu kan. Coba, ya, biar kamu nggak sewa rumah. Sewa rumah 1 tahun berapa? Nah, masing-masing mencari duit. Ya, mau bangun rumah, nah, ini kan, tapi jangan dijual. Ini tanahnya dari pemerintah. Ya, itu baru mendukung masyarakat loh. Ya, itu baru mendukung masyarakat. Masyarakat nggak miskin. Ya, otomatis ya, kita udah punya tempat tinggal, ya cari kerja tempat lain. Ya, pulang tidur di rumah atau di tanah pemerintah, tapi kerja di tempat lain. Biar dia nggak pusing, kerja tempat lain, itu bayar uang rumah lagi, uang kos lagi. Ya, banyak orang susah loh. Ya, 𠊎老實講，kalau 𠊎來想呢，這posisi啊，semuanya makin tahun makin ekonomi makin hancur nih, kok. Ekonomi makin hancur. Ya, hancur tuh. Apalagi posisi kita 行情恁樣呢。Ekonomi makin hancur. Hai. 做麼吼？Mau kerja apa? Jualan dorong gerobak pun susah, jualan es keliling. Ya. Penjualnya banyak, pembelinya dikit. 這係無機會到麼个。自家無機會，係Pemkot个生死都自家無機會。啊，該路nya lah ko. Jangankan jadi Pemkot ah, tukang parkir aja無路nya. Jadi jurukan parkir kan無路nya. Ya, jangankan Pemkot. 係無呢？ Tempat你做係無？𠊎分你做啊，saya kasih tempat satu lahan buat kamu. Jadi tukang parkir, nggak ada. Jadi tukang sampah, nggak ada. Hah? Itu yang paling susah punya, tukang parkir, tukang sampah, nggak ada. Apalagi kerja yang lain. Ya. 你曉得無呢？有問你，你不理空啊。𠊎咪講啊，你都masa錯都一樣咧，itu posisi 𠊎 tampalak tatakan dorong gerobak. Ya, ha? Jual nasi kotak online. 無咪無，sepi咪sepi，無變。Ya, kalau tak ada utang dulu di warung, dapat duit baru bayar. Ini posisi wah, hidupnya gini wah. Ya, apa adanya kawan sih, kayak kehidupan lah. Kita ngomong apa adanya. Makanya nyong posisi nyong kita demo, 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 demo aja lah. Kayak tanpa lama sih ya. Ya. Demo, demo, 你做你都demo啊，無pusing。𠊎 posisi 都毋會想佢了啊。Ya, 自家都無錢了，udah miskin, sontok lagi. Pusing apa? Ya. Hidup apa adanya了lah, kawan. Hidup ini apa adanya了. Ah, pikir panjang dulu. Ya. 毋會想恁多。Hidup apa adanya. Sementara ni mah, kita cuma numpang. Ya, kaya pun mati, miskin pun mati. Kecuali kita nggak mati-mati. Gimana? Kaya pun mati, miskin pun mati. Paling ni baru Malaysia. Sama juga orang kaya juga mati. Ya, berapa hina-hina, injak-injak. Sama juga mati. Ingat-ingat. Tuhan bosan sama kita, apapun hancur. Ya. Kita, ya. Kalau Tuhan bosan sama kita, benci lihat muka kita, hidup kaya tapi tidak sehat, percuma. Percuma, ya. Kalau kita kaya, hidup tidak sehat ini, kolesterol kah, apa, stroke kah, saraf terjepit kah, dan gimana pun penyakit TBC kah, dan gimana pun kencing manis kah. Hah? 1 M nggak habis-habis. Mau cuci darah setiap bulan. Percuma kan? Hidup tidak sehat. 你曉得ya? Kaya tapi nanti cuci darah, ini kah, itu kah, ini kah, penyakitnya semuanya datang. Memang pusing pen juga. Tampalak講話itu seadanya ya. Kita ngomong seadanya. Hidup ini sementara. 𠊎 apa adanya了，跟他講到 posisi. Ya, apa adanya ya. Pasrah aja. Pasrah ya. Apa adanya. 𠊎兩擺都好了啊。你明白啊？Ikin udah tua了啊，umur udah tua, apa adanya. 自家歲數夠老了啊，pusing乜幾擺。Ya, umur udah tua, buat apa pusing-pusing. Kecuali kita masih umur 18, 20, dan 30, itu masih pusing. Kita udah umur tua gitu. Mati, matilah kan gitu. Orang kaya tidak menyusahin anak-anaknya, kalau anak-anaknya tidak tahu jalannya keluar gimana? Kalau orang kaya mati, anak-anaknya nggak tahu jalannya keluarnya gimana, kan gitu kan. Ini saya anak orang kaya, tapi sombong. Hah? Tidak mau bicara sama tetangga, tidak mau bicara sama orang kampung, sombong gitu. Nggak mungkin dia bisa makam dia sendiri. Gimana, gimana? Nih, sama tetangga-tetangga nggak bagus, nggak akrab. Sama satu kampung nggak akrab. Gimana? Ya, jangan anggap kita orang kaya mau nindas orang miskin, jangan. 今日你到老人來講啊，你看自家幾人啊，呀，看自家翹个，你死到你乜翹人啊喂。Nah, kita mati mah menyusahkan orang lain. Biar kita orang kaya, kalau tak ada orang tanam kita, pakai baju kita, atau cuci mayat kita, sombong mau dari mana? Nanti matinya sengsara, bau bangkai. Iya, bau bangkai. Tak ada yang sentuh dirimu, sentuh mayatmu. Nanti hidupnya ya cacingan gitu ya. Sampai mati tak ada yang tahu. Otomatis cacingan keluar dari matanya, hidungnya, mulutnya, telinganya. Nah, hidup sengsara itu tuh, matinya sengsara gitu. Buat apa kita sombong, kawan? Matinya sengsara. Cacing keluar dari mulut, dari hidung, dari mata, dari telinga. Oh, mati sengsara ya. Ingat-ingat, kawan. Nah, biar tidak tercium. Kalau kita orang miskin, nggak apa-apa. Yang penting baik hati, hatinya baik. Tidak menindas, tidak menyakiti sama siapa pun, satu sama yang lain. 你有對無啊？Ya, tidak menindas, menyakiti hati orang satu sama yang lain, kan gitu. Ya. Buat apa hina-hina? Ya. Harta tidak dibawa mati, ingat. Buat apa jadi sombong-sombong? Ini kekayaan alamnya. Semuanya titipan dari Tuhan, kawan. Ingat-ingat. 看衰人， percuma. Ya. 帶𠊎困嘛。細寶講無朋友來講啊，anak kita tidak bergaul, ya, tidak berteman. Siapa yang mau tolong kita? Apalagi kita kaya kan, jual sombong lagi. Ya, orang paling utama ya jangan sombong. Ya, ini 東西 ya jangan sombong. Ya, hidup ini apa adanya, kawan. Pergaulan itu harus pintar-pintar ya. Harus pintar-pintar kita. Kita orang kaya jangan, ya ini orang miskin jangan bergaul sama dia, jangan. Atau menghina kehidupannya gimana gitu, jangan. Kawan, ban-ban mau ah. Jangan. Ingat-ingat, nanti suatu saat kita ada kesusahan, biarpun kita orang kaya, kita ada kesusahan, kita pasti butuh mencari bantuan sama orang lain. Waktu kita sakit, cari siapa? Cari dokter. Dokter, ini penyakit saya gini, gini, gini. Ya, waktu kita meninggal, cari siapa lagi? Ya, cari warga, yayasan, dan gimana pun kan. Cari masyarakat yang tanam kita. Kalau nggak ada masyarakat atau warga adat atau yayasan, siapa yang tanam kita? Nggak mungkin kan kita bisa tanam kita sendiri. Ya, buat apa jadi orang sombong-sombong, hina-hina gitu? Nggak perlu. 當然你無無，千祈jangan ya hina orang, jangan. 無看衰人啊，kawan. Jangan hina sama siapapun. Ya, kita pikir masa depan kita gitu kan. Hidup ini jalani aja apa adanya. Yang mana? Nah, makanya udah kaya harus tahu bersyukur gitu. Udah cukup dah. Itu namanya manusia ya. Membagi rasa. Membagi rasa loh. Ya, membagi rasa. Membagi menikmati. Ini ya, membagi rasa ya, membagi rasa kita, perasaan kita. Ini yang miskin gimana perasaannya? Kasihan kan, lihat kan. 無做人呢，做到哇， dia. Ngono lah, mau kawan. Dia udah miskin, kita injak dia lagi, jangan. Itu mesti kaya, 無係無 prinsip 啊。你講無 prinsip 个人呢，tak ada prinsip pun。有 prinsip 个人呢，因為jual个 egois 啊。Dia tidak menjual egoisnya itu. Kan egois 啊， kesombongan, egois lagi. Ya. Apalagi pamer-pamer gitu, jangan ya, kawan. Ya. Ya, mau pamer, ya, menjual kayak keegoisan. Dan gimana pun, sejauh hidup ini santai, enjoy aja gitu. Apa adanya. 𠊎講話 itu, 𠊎 pakai hati. Saya ngomong ini pakai hati, pakai perasaan, ya. Selagi kita masih bisa menapas aja, kawan. Berapa nih, kawan, saya biasanya menghina, mengirikan orang lain, dia kaya, dia punya prinsip yang bagus. Berarti rezekinya bagus, kita nggak usah iri-iri dia. Kalau dia miskin, berarti jodohnya masih belum sampai. Ya, namanya jodoh itu kan belum sampai. Ini siapa yang mau nanya, kayak jodoh ya, kayak rezeki ya, itu masih belum sampai. Mungkin tahun ini dan tahun bulan depan kita susah. Siapa tahu nanti tahun depan kita enggak lagi kan gitu. Ya, hidup ini kan roda masih berputar loh. Kadang-kadang di atas, kadang-kadang di bawah. Ya, mungkin keinginannya apa adanya. Jika nggak perlu mau menyindirkan orang lain, berapa? Untungnya apa sindir-sindirkan orang lain? Nggak perlu loh. Tadi kan, maksudnya apa? Yang ini namun Santo Agung, maksudnya apa sindir-sindir saya? Namanya kehidupan ini, siapa yang nggak mau kaya? Tetap semuanya pengen kaya kan. Siapa yang tidak pengen tentram, aman, hidup sentosa? Ya kan? Siapa nggak pengen hidupnya harmonis? Semuanya pengen hidupnya harmonis, tentram, aman, dan sentosa, dan makmur kan. Tetapi apa boleh buat, hidup kita ini miskin dan gimana pun. Ingat-ingat loh, bukan kita malas, bukan kita nggak mau kerja, tapi solusinya nggak ada. Yang pentunjukan jalan yang tidak bagus. Kalau coba tunjukkan jalan yang bagus, nggak ada. 你就對我呢。Ya, aku so jin mo kong boy pom pom kun, ya, piang piang kun mo kawan. Ni mang pino anjong cui ya, mang pi ya. 你講个Tampalak itu sijin ah. Oi, tong namanya atau mencari masalah sama siapapun saya nggak suka. Ya, saya paling nggak suka kalau bikin masalah sama siapapun, si A atau si B, ya, saya nggak suka, atau menghina. Yang nggak suka, yang konsumen 看人強，看人強了咧，𠊎Tampalak完全毋會忍啊！朋友講樣看衰人生死。Ya. Itu kita menghina orang itu nggak ada gunanya. 毋suka啦，伊看人強，講人咧。Itu無用个道理。這個無用个，有沒有？Otak licik itu yang hina sama siapapun kan ya. Ya, apalagi menghina keburukan ini orang lain itu saya nggak banyak, nggak suka. Kalau orang nggak senggol saya, nggak mungkin sama senggol dia gitu. Iya. Dia, dia, kita, kita. Ya. Ada prinsipnya ni, ni, ngai, ngai. Oke, sampai di sini ya. Terima kasih ya. Ya, 到這為止啊。Ya. Sama mewah orang suka ribut, kalau orang nggak senggol saya sih nggak masalah, pinjam. Ya. Kenapa saya nggak mau senggol sama yang lain? Nah, kenapa? Itu tanda tanya. Kamu nak? Nah, berarti orang ini kurang bagus. Sering ya, menjatuhkan sesama manusia, sering mengejek-ngejek manusia. Ya, senggol lah. Apalagi menghina, ucapan kata-kata hina gitu. Aku nggak suka loh. Ya, aku nggak suka lihat orang prinsip kayak gitu atau menghina sama siapapun, si A, si B. Nah, dari dulu aku nggak suka saya kon itu yang ya, konsumen yang dia nggak Tampalak. 真正𠊎毋會suka看靚人，看媠人了咧，itu Tampalak nggak suka ya. Berapa樣啦？鐳嘛了毋起，emangnya人會落骨，emangnya kamu nggak mati, gitu ya. 啊，人會死嘛，係嘛？每隻人會死。聽著無？每隻人生都會死啊，自家又無看見你，看見人代誌，啊，毋知有。好，𠊎今日好。拜拜啊，好話講毋盡，有話講毋少。Ya，搞，哎呀，mau sedekah, mau bikin nasi kotak atau hokpan ya, inbox ya. Nasi kongkong ya. Yang mau dukung saya, mau beli nasi kotak buat panti-panti, inbox ya. Buat panti asuhan, mau panti jompo, ya, inbox aja gitu. Ya. Saya sih menjalani apa adanya, apa juga. Ya, 看兩班人呢，行動無變呢。Ya. 啊，到這為止啊。